Nagtitipon tayo itatapno agdayaw, agdengeg, indengam titimek tinaimbag a pastor. Imay tayo, tapno sapulen, titimek, tinaimbag, a pastor. Nagtitipon tayo tapno agdaydayaw, tapno biruken, ti salinong, tapno masursuro, ti agtalek, ititimek, tinaimbag a pastor, amang iturong kada tayo, iti panagsalaknib, ken mangted kadagiti amin akasapulan tayo. Imay tayo, tapno sapulen, titimek, tinaimbag, a pastor. Umay kayo, agdaydayaw kayo, kabayatan, adenggen tayo, titimek ni Jesus, aming mangidalan kada tayo. Mangsalaknib, mangpataod, ti agpaay kada tayo, ken mangkaysa kada tayo, kas gunglo, dagiti namati. Imay tayo, agdaydayaw kas pamilya ni Kristo, ti arban nga agsapsapul, ken sumursurot, titimek, tinaimbag, a pastor. Amen. Sano idiugma, hasta nga agnanayo, kumalaen. Amen. Amen. O niribu at tatao, di mangikan kanta, di kinadayag ken grasya, iari ken Diyos ko. Naayat ka, Diyos ken Apo, sikat itulong ko, amang iwarna kamagmo, di amin tao. Jesus nangan Ang ikat, liday kendandanan, kas musika na imas, isut yaketal na. Gauden at kawarti basul, wayan at balud, basul tudan sandana, siya insalakan na. Denggem kumatitiwek na, marupyait na, deting itliw-liwain na, mamatitay kuma. Dayawin tayo tinagana, umelman ken tuleng, bulse katuyen manubot, ragsasakay. Amin. Amen. agkararag tayo. Bendito a Diyos, amami anay langitan. Apo idaydayaw ka, daka itanga aldaw, nga naisingsingayan, at da kami manen tibalay ti kararag mo. Pagyamanan mi amin, ti dawat, nga isu nga impaay mo kada kami, numan pa'y
haan nga isutik pa kay batugan mi, ket isuti amom nakasapulan mi. Wena po adu dagiti pagyamanan mi, uray no adu dagiti panubok nga sinarenget mi, ket kaskas di nga tinatidda ket ti pamati mi. Amen. Wena po pagyamanan mi, numampay nagkapoy kami, ket daytala unay pamati mi, natidda tapno malasatan mi dagitoy nga panubok, tapno maaramidan mi, ti pagsiaatan mi, nga kalasugan met, nga may paay mi, ti padami a tao. Wena po dawaten mi manen, dayta hanpulos agkurang aglaplapsanan nga ayat mo. Nga ipaay mo kada kami tapnon agtultuloy kami nga kalasugam, nga nagtultuloy kami nga umawat ken mangnamnama kadagiti amin nga grasya kinalaing mi ken kinaanus mi nga mangsangsango ti adu nga panubok ti biag mi, ti pamilya mi, uray ti nasyon mi, ken daytoy nga lubong nga pagbibiyagan mi. Wena po, pakawenen na kami met, no adda dagiti nagkurkurangan mi, napuutan mi man ida, ken saan. Ket apo isaganam, ipuso mi, panunot, tapno dumngeg, kami manen itangal daw, kadagiti sasaom, na manglukat, kadagiti lapayag, panunot ken puso mi, tapno agbalin kami, ngas nakaiayo ti matang mo. Dagito iti dawat mi, tinapatig unay anagan mo. Amen. Mo apu, tenggem dawat mi, ipangag mo kadi, ar-araw mi. No ipudno tayo, ken awagan tayo ti Apo, saan laeng atapno dumngeg kada tayo, ngem paimbagen na tayo, buyugan na iti pamakawan ken namnama. Sangsang kamay sa tayo, agkararag ken kuana, Maawis tayo amin kakabsat, ti siya sino man nga agtarigagay nga dumawat ti pamakawan ni Apo, mabalin tayo nga agparintumeng, ket agiti sana nga kabailan, ket mabalin nga agtugaw, bayat itinatal na atukar ti organo. Agkararag tayo, o Apo ipudnumi nga adu dagiti pakakumikuman mi tinaldaw-aldaw ken malipatan mi abigbigen ti presensyam kada kami. Nagtalekam kadagiti bukod mi a pangideng ket nilipatan mi nga iyuman ken katipudno a pagayatam. Ingka gumaan mi iti nagpabaknang ken inyalika ka na kami iti personal nga pannaka itanok mi. Numampay awagan na kam nga agtalek ken ka, ken napudno nga ayat mo. Dalusam ti kararwami, ikararag mi nga iturong nakam kadagiti pudno at tarigagay mi. Pabarwen nakam kuma, babaen iti si bibiyag nga agnanayon asaom o Apo, dayto iti dawat mi. Amen. Amen.
sidegat ken kapu itabaru kung muwag sanggirak yawat mo kadi day tatakyan ket di puso maginanaan ket di puso maginanaan. Itangarod ti panakaurnong kadagiti sagot nga agpaay ti panaka maintenar ti iglesia. Naimbag nga agsapa tayo amin kakabsat. Good morning! Ayan, nagyaman tayo. Kinapo, iti gundaway manen, ngayon pa na, tapno sang kamaysa tayo, nga agyaman ken agdayaw. Kaya tagyaman tayo, iti gundaway manen, maparagsak tayo ni Apo, babayen, iti intay ipan, iti pagtaingan na, ket maragsakan unay iti Apo met, iti daytoy nga aldaw, ket adda kayo, iti uneg ti iglesia na. Ken kastamet nga bigbigin tayo ti presensya dagiti adda iti online live streaming. Ket no adaman ti cellphone nyo ta kakabsat paki-share and post yo nga adda iti Ilocano service dito'y Central United Methodist Church nga maangangay ti tunggal di Domingo ti oras ti alas 9 ti agsapa. Ket kidawek metten ati syempre panangiawis yo kadagiti amin nga kailyan, kababagyan, gagayem, ken kapamatyan nga Ilocano, nga adda iti Ilocano service tayo. Medyo basit tayo tata, no mampay bakasyon, ado ti naggaawid, kaya tagyaman tayo iti Apo, no mampay kaadwan ket ado, gapo dagiti estudyante, ket bakasyon, kaya magtultuloy tayo nga padayawan ti Apo, ken agyaman ken kuana ti daytoy nga kanito.
Kakabsat, bigbigan tayo man ti presensya, dagiti first timer tayo wenno dagiti kakadwa tayo nga tataman lang nga nakaumayen dito is Central United Methodist Church. Ti medyo na bayag nga bulan wenno tawen bigbigin tayo ti kada ni Kuya Richard Antonio from Gonzaga, Cagayan. Ayan. Agyanan ni Kuya. Ayan, nagyaman kami Kuya. Ken kastamet dagiti taga Bacarenia San Mateo Isabela ni kabsat nga Johnny Silverio Rizal Calatayud Alicia Alcantara ken John Paul Cardenas kidawek man ti panagtakdirda kakabsat. Ayan, nagyaman kami ti presensyayo ken kastamet agyaman tayo digiti nagdapupay ijay Quirino Central UMC ken maragsakan tayo nga tatakit wedding anniversary da ni kabsat nga ni Kuya Carlos Salvador ken ni Jairil Salvador. Ayan, ken dawek man di pa nagyaman kami apo kadigiti taga Quirino nga makadkadwa tayo ken kastamet kadigiti taga Isabela ken digiti na duma-duma pa nga ili ije probinsya ije Cagayan ken Ilocos ken daduma pa nga probinsya tayo nga adda ti Ilocano na. Dapat digiti first timer tayo kakabsat iti daytoy nga kanito. Ayan, adda pay natatalang nga makaumay manen ti medyo na bayag nga tawtawen ket tinaudi nga nga pastor da idi ket digiti naglabas nga papastor ang awan iti daytoy nga panawen ket agyaman kami ket iyawis yu kumaman kakabsat nga da iti aramid tayo ditoy ken kastamet nga bigbigin tayo dagiti adda iti online live streaming dagiti bisita tayo sa dino man ti ayan nyo adda kayo kadagiti kabagibang nga ilili probinsya ken kastamet kadagiti luglugaryo ti intero nga Pilipinas ken kastamet kadagiti adda ijay balasiw taaw ket agtultuloy nga agyamang kami ti panakipasetyo through online ket sapay la kamata ikkan na kayo ni Apo ti gundaway nga makapasyar dito iglesia tayo dito Central UMC. Bigbigan tayo met ti panagkasangay ni kabsat nga Lucena Babaran 26 ni Pastor Homer, ni Dr. Homer Wesley Repuerso, may isa nga nagbalin nga pastor met dito Central UMC in tata 26 kit into no 28 isumet ti birthday ni Kuya Ramon Policarpio. Ayan, nagyaman tayo. Ken kastamet into no May 1 isumet ti birthday ni Aurelio Nicolo Akang. Ken kastamet into no May 2, isumet ti wedding anniversary da Judge Edwin and Chit Larida. Kablawan da kayo, ti panakadanon nyo, kadagiti panagkasangay yo, ken kastamet kadagiti anibersaryo yo. Da kadipay kakabsat, dagiti nakadanon, kadagiti birthday celebration when wedding anniversary, nga da iti uneg ti kapilyatay man, kidawik man ti panagtakderiyo kakabsat, tapno mabigbig kayo. Ayan, ket makablaawan da kayo iti daytoy nga kanito. Kakabsat agyaman tayo iti nabalegi nga aramid tayo iti kalman iti lawas na iti VCS 2026 nga yaman tayo kadagiti Ilocano nga nagbalin nga paset tayo iti balin nga teachers tayo iti daytoy nga VCS. Ket agyaman tayo ken kabsat nga Michelle nga makalawas nga nagbanbantay man. Ayun na ni kabsat nga Michelin. Agyaman tayo ken kuana. Ken kastamet nga makipag-Greek na tayo kakabsat iti ipapanaw ti kabsat ni Kuya Dario Borje ti lay leader tayo dito Central UMC. Ti kabsat na nga ni Kuya kabsat nga Mario Borje nga nakamansayag dito Perez Chapel tayo tata. So iso na kat pimusayen ket iramraman tayo man kaligiti karkararag tayo. Ken kastamet nga hanyo nga liplipatan nga into no Sabado iso ti Charge Conference ti Central UMC. Ket mangrugi ti alas 8 ti agsapa aging ganat malpas. Daytoy aging ganat siguro mga before lunch o after lunch ano.
Ket into no Domingo met, iso ti first Sunday, ket Holy Communion Sunday tayo into no maminsan nga Domingo. Ken kastamet kadagiti anak tayo, apo ko tayo nga agtawen iti 8 aging ganat 10 ket 3 maawis kayo iti children's camp nga maangay ijay Daluyan Community Resource Center ijay Naik Cavite. Ket adam kalpasan ng rugi idi pandemic ket awanin ti children's camp nga mangangay dito ay Southwest Metro Manila District. Ket tatangatawen ket maaramid iti summer vacation church school into no May 6 to 7 kakabsat ijay Cavite ket ada registration na nga 2,000 datoy kakabsat. Ken kasnamet nga into no May 10 iso ti Mother's Day celebration tayo. Ket maawis met nga amin nga ina nga into no 10 ket hang kayo nga gab-absent tapno kasta ket mabigbig na kayo tintay pa nang i-celebrar iti Mother's Day. Ken kastamet nga kablaawan tayo ti Buklod Filipino 46 founding anniversary da into no 24. Ket ti annual conference tayo, iti Philippine Annual Conference, 115th regular session, ket maangay into no 26 ti May, aging ganat 29, ijay Kapatiran Kaunlaran Foundation, Incorporated, Sampaloc, Manila. JP Paredes, ket sapay lakuma, digiti delegado tayo ket makaumayda iti daytoy nga aramid tayo. Ken iti maudi nga aramid iti conference year 26 ket isu ti Outreach Ministries appreciation kakabsat. Intay met bigbigen i-appresyar dagiti amin nga nakipaset iti aramid ti outreach tayo nang nangruna kadigiti na duma-duma nga organisasyon nga adati dakkel nga pasetda tinaballegi nga aramid ti outreach ministry ditoy iglesia tayo. Kaya tagtultuloy tayo met nga ikarkararag ni Ati Chit, kastamet ni Dr. Raquel, ni Tatay Dion Dayag, ni Ati Vanji, ni Kuya Nick, ken ti mother ni Kuya Julie Raff Valdez, datoy ayan, dagiti Valdez family. Tagtultuloy nga panakaagas dagiti paspaset ti pampamilyada ken addaman pay kadagiti paset ti pampamilyayo nga dati sagsagubanit sakit nga imapay kadagiti na pisikalan nga bagila. Kidawit nga rod ti panagtakder tayo kakabsat kablaawan tayo man ti tunggal maysa bayat ti panangkankanta tayo ti timpuyog dagiti Kristiyano. Timpuyog dagiti Kristiyano, agkanta ken agragsak tayo, ti pamati inanama, ken ayat-ayat ti aramitaya sa sangsang kamay sa tung palengan ti bilina. Ayat ti rebeng mo, ti kapadamatao. Ayat ti rebeng mo, tunos kenakem tayo. Ayat ti rebeng mo, tunos kenakem tayo. Agayatan sang kamay sa ti pamati ken inanama. Ayat-ayat ti rebeng mo, ti kapadamatao.
Iti epistola tayo tang agsapa ket masarakan iti umuna Pedro kapitulo 2 versikulo 20 ket siyam aging gati 20 ket 5 ket kasto iti mabasa. Gunggunaan kayto ti Dios no maibturan nyo ti agsagaba asaan ana in kalintegan taamuyo ti pagayatan na. May daydayaw kayo aya no ituredyo ti dusa a kaikaranyo gapu iti dakes nga inaramidyo. Ngem no ibturan nyo ti agsagaba idinto anaimbag ti aramidyo bendisyonan na kayto ti Dios. Daytoy nangayaban ti Dios kada kayo. Agsipod tagsagaba ni Kristo gapu kada kayo ket nangibati iti pagulidan tapnon suruten nyo ti tugot na. Saan ang nagbasol awan iti insawang na akinaulbud. Idi nalalais saan anang nang lais, idi nagsagaba, saan ang nambutbuteng. Nagtalekket di iti Diyos, iti nalinteg nga ukom. Inawit ni Kristo, dagiti basbasol tayo, iti krus, tapno mawayaan tay, iti panakabalin, ti basol, ket agbyag tay, ang nalinteg. Tababaen ka dagiti sugat na, maagasan kayo, mayarig kay iti kadagiti karnero, nayaw awan, ngem ita, naisubli kayon, asumurot iti pastor, ken agaywan kadagiti kararwayo. Kidawek man ti panagtakder ti tunggal maysa, ti panakaibasa ti ebanghelyo manipod ti surat ni Juan, ti may kasangapulo nga kapitulo, versikulo umuna, aging ganat sangapulo, ket kastoy ti mabasa tayo. Sinarita ni Jesus daytoy iti pangarig kadakwada. Ibagak ti pudno kada tayo, ti tao asaan asumrek iti ruangan, ti paggapuanan dagiti karnero. Ngem kumalkalayat ket di ti sabali apagnaan maysa aman nanakaw ken tulisan. Sumrek iti ruangan isu ti pastor dagiti karnero, isu ti ilukatan na ti agayaywan iti ruangan. Denggem dagiti karnero iti timek na no awagan na dagiti nagnaganda ken irwarna ida. No irwarnan dagiti karnero magna iti sanguda ket sumurot da ken kuana agsipod ta may lasenda iti timek na. Saan da sumurot iti gangannaet no di ket itarayanda ta agsipod ta saan da may lasen ti timek na. Ngem saan amawatan dagiti tattao ti kaipapanan daytoy a pangarig. Kinuna manen ni Jesus kadakwada, ibagak ti pudno kada kayo, siyak ti ruangan, apagserkan dagiti karnero, mannanakaw ken tulisan, dagiti amin nga imay, nga imununa ngem siyak, ngem saan adiningeg ida dagiti karnero, siyak ti ruangan, maisalakan to ti siya sino man asumrek kanyak, sumrek ken rumuarto iti makasarak to iti pagaraban. Umay titulisan tapno agtakaw, agpapatay, ken agdadael. Imayak tapno maadaan kay iti biyag nga awan pagkurangan na. Diyos ti mangbindisyon ti tunggal maysa kada tayo, ti panakaibasa, ti nasantuan asasauna. Amen. Amen. Isa anaragsak sa uama mabiyag ti sa anaragsak sa uama mabiyag. Amen.
Diyos ti mapadayawan, tinanggigan tayo nga mensahe ti koro tayo, iti daytoy nga kanito. Ken kasta kumamit nga bigbigin tayo, iti presensya, iti anak ni Dr. Raquel, ken ni Mami Ching, kaso lang nakaruar damot ten. Gyaman tayo, ti presensyada, ti si Bubukel nga pamilyada, tapno mabisita damet, iting ingutin lang nga ama, iti daytoy nga kanito. Kaya tagtultuloy tayo man nga ikam matalek ken apo, babaen kadagiti karkararag tayo ti alisto nga panakaagas ni Dr. Raquel iti daytoy nga kanito. Ti binasak nga teksto manipod iti surat ni Juan ti may kasangapulo bersikulo umuna agingganat sangapulo ket mangiparangarang iti kay papanan nga ni Jesus kas pudno a pastor tayo wenno ken ruangan tayo. Isut gapuna nga rod kakabsat nga awagan na tayo iti daytoy nga Domingo iti naimbag nga pastor. Maysa a kanito tapno intay lagipin ani Jesus iti naimbag nga pastor akas kunkuna iti nasantuan nga sao ni Apo iti Biblia. Ti teksto nga binasak kada kayo ti historical and cultural background na daytoy kakabsat, sigon ti Bible reflection kunana, in biblical Palestine, sheep were domesticated animals, entirely dependent on shepherd for survival. They graze in open, unfenced, hilly terrain and were constantly threatened by predator, thieves, and in natural danger. Shepherds were responsible for leading sheep to pasture and water, guarding them at night, healing injuries and protecting them from wild animals. This daily reality made a shepherd image deeply understandable to Israel and the powerful vehicle for a theological teaching. Ket dayta iti konteksto na kakabsat. Iti binasa tayo manipod ti John chapter 10 verse 1 to 10. Ket kas ko na tinasantuan asurat nga ti panagbalin a naimbag a pastor ket saan laing a maysa a trabaho kakabsat. No di ket maysa nga mangipakita iti naimbag nga relasyon tayo ken sakripisyo tayo nga agay aywan. Adda ti maysa nga ilustrasyon kakabsat, adda kano ti maysa nga pastor di away. Ket kadarabii palubusan na dagiti karnero na kadagiti pagaraban da. Ket ngem ammo tayo nga ti mapasamak no daduma awan ti ruangan na ngamin dagiti pagyanan dagiti karnero agidada kadagiti karuutan wenno pagaraban ken kastamet nang nangruna ti pastor nga adda ijay nga nakailad lang ijay ti kadagiti pagaraban daw wenno dagiti karuutan ket makita tayo nga no umay itinaranggas nga animal wenno mannanakaw isuti umuna amang sango iti peggad nang nangruna iti pastor ket dagiti karnero ket mariknada ti panagbuteng wenno nang nangruna no awan ti gaway da kadagiti mangranggas kadakwada ket dayta ti kinapudno na nang nangruna kanya tayo nga nakapadas, dati nakapadas nga nagaywan kadagiti karnero wenno anyaman nga animal wen nga adda ti panagbuteng da gapo iti mabalin nga mapasamak kadakwada kadagiti naranggas met nga padada nga animal. Isut gapo na nga rod kakabsat nga kastoy ti kasasaad ni Jesus. Saan laing akumita iti adayu. Isu mismo amang laped iti peggad para kada tayo no addaman dagiti kapadasan tayo nga peggad iti bibiyag tayo. Tani Jesus isut mga iwan kada tayo kakabsat.
Isut mang salakneb kada tayo. At datalo nga banag nga kayat ko nga ibati titunggal may sa kanya tayo kas iparangarang tinasantuan nga teksto tayo iti daytoy nga agsapa. Umuna kakabsat ket kas sigon ti mabasa tayo, ammo ti pudno a pastor dagiti karnero na. Dagiti anak, ammoyo ti paswit, dagiti naganak yo, saan ka di? Kastamit dagiti agasawa, ammoyo no sit-sit, dagiti asawa yo, asawa tayo. Ammo tayo no agsasaupay lang ket ammom nga ni bakit mon wenno nilakay mo di jay kas lakas jay ti kay papanan na pakay batugan na daytoy ket kinunana nga sumrek iti pudno a pastor babaen iti iyupan na iti ruangan ket siya sino man nga sumrek iti ruangan saan nga umno a ruangan kakabsat kas iparangarang tinasantuan a surat may tulag isuna kas mannanakaw wenno mga lilaw kayat naasawen kas tamit ni Jesus kadagiti biag tayo saan nga peke ni Apo Jesus isuna ket pudno isuna ket saan ang mga lilaw imay ni Apo Diyos kadagiti biag tayo, sigon ti plano na titunggal may sa kanya tayo. Ket dayta ti kabilgan nga inaramid ni Apo Diyos titunggal may sa kanya tayo, nga awagan na dagiti karnero na sigon kadagiti naganda. Nagpintas nga dinggen niya, nga no ni Apo Diyos kitain nyo nga awagan na tayo kadagiti nagnagan tayo. Kas kinunakarod kada kayo kakabsat, adda iti maysa nga karnero, nga ti pastor, bayaman nga palubusan dagiti karnero. No lima kayo nga agpaspastor, ijay karuutan, kadagiti layang, ket adda lima nga agpastor, ket tagsasa nga gasot, iti aywanan nyo nga karnero, ket tunggal maysa nga agay aywan ket adda iti password na. Anya nga ti mapasamak kadakwada. Sinaliwasiw da, saan ka di? Handa mo na anya ti agbibinanggada. Gapota sursurutin da, DJ Timek, DJ agay aywan kadakwada. Ket no surutin da, siyempre adda DJ panagsisina da, adda digiti panagbibinanggada, ket mapanda kadagiti bukod da nga papanan, gapot asursurutin da. Apay, ngamin ammo da ti Timek, ti agay aywan kadakwada. Ket kastamet kada tayo, kas maysa nga Kristiyano, ti kasasaad tayo ken Apo Jesus. Ammo ni Jesus dagiti nagan tayo. Ket dapat ammo tayo met, iti Timek ni Apo Diyos kadagiti biag tayo. Ngamin ni Jesus, amuna dagiti mapaspasamak kada tayo, amuna dagiti mapaspasaran tayo, amuna dagiti saem wenno anyaman nga kapadasan tayo ti biag nga pagdaldalanan. Ti saludsod, ammum kadi, kabsat ti Timek ni Apo Diyos ti biag mo. Ket daytoy, may lasin tayo kuma ti Timek ti Diyos. Ket nasken nga addaan tayo kuma ket maamuan tayo itinaunig nga Timek ni Apo Diyos no adda tinaunig nga relasyon tayo ken kuana kas karnero na kakabsat. Datayo kas namati ket naayaban ang mga ammo ti Timek na anasinged babaen ti panangipaay tayo kadagiti panawen tayo babaen ti panagkarkararag. Panagbasa kadagiti nasantuan asa sa una ken nasantuan asa sa una ket dayta ti awis ni Apo Dios kada tayo ngem no daddo makakabsat saan tayo nga maamuan iti pudno nga Timek ni Apo Dios taadu dagiti istorbo nga kuna tayo kadagiti biag tayo adda dagiti Timek nga saan nga may tutop nga isut rason nga isut dingdinggen tayo. Kas pangarigang kumati social media,
dagiti gagayem, dagiti peer pressure nga kung kuna tayo. Ket saan laing nga dagita ti umiso nga timek, kuma iti dingdinggen tayo. Ngem ni Apo Diyos kuma, ti timek ni Apo Diyos kuma, ti dingdinggen tayo. Nga mo tayo, nga ti aglawlaw tayo, siyempre, naariwawa, naarimbangaw, okupado tayo, di tayo amon na niya ti sursurutin tayo, ngamin, ititing nga, kadigiti nga mapaspasamak, at ti riribok, kaya ngim no awan ti timek ni Apo Diyos, nga isot, sursurutin tayo kakabsat. Isot dingdinggen tayo, aglalo nga mayadayo tayo, iti panggep ni Apo Diyos, kadagiti biyag tayo. Isot gapo ng harod kakabsat, kasapulan ti napasnek nga panagdingeg tayo kenkwana, kay papanan ti panangsurot tayo kadagiti bilbilin na, panursuro, ken kadagiti adal na nga imbati na kanya tayo. Isot gapo ng harod, dapat ammo tayo, ni Apo Jesus, kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya tayo. Tapno kasta, maaywanan na tayo, ket saan na tayo baybayan ni Apo Diyos. Isut gapo na nga rod, kakabsat, datayo, ammo tayo, no anya ti timek ni Apo Diyos, kadagiti bibiyag tayo. May kadwa, kakabsat, kaspud no a pastor, isut mang salaknib, ken mangisuro kada tayo. Ni Apo Diyos, saan na tayo nga idoron? Kas pastor na, ikadagiti karnero. Mapangkatisango. Haan, kakabsat. Ngem kasapulan na, ti isusurot tayo kas karnero na. Saan na tayo nga pilpiliten? Ngem ti pagyamanan tayo, kakabsat, ni Apo Diyos, agtultuloy nga awisen na tayo nga sumurot kenkwana, ken Apo Jesus. Sumurot tayo, kas karnero na, gapo taammo tayo, timek na. Isut gapo na nga rod nga, kadagiti panagbiag tayo, ni Jesus kumati pilyen tayo, kadagiti bibiyag tayo, ta isunat mga awis, ammo tayo, titimek na kakabsat, kadagiti bibiyag tayo. Panunutin nyo man, ti maysa nga ubing nga mayaw awan. Sino tinayaw awan ti Molin, jay mall. Sino napadasa na nayaw awanin? Siyempre, no ubing ka, ket nayaw awang ka, siyempre, adda ti panagbuteng. Ngem no mangngig mo, titimek ni amam, when no saan ni inam, adda, maikang ka iti talna, iti biyag mo. Ngamin, na, ti presensya ni inam ket isut mangted iti salaknib ken ka. Tapno kasta ket mariknam nga ni inam ket adda iti aglawlaw mo. Adda ni amam kadagiti aglawlaw mo. Ket kastamet kada tayo. Ngamin ni Apo Jesus isut titimek nga mangmangted ti direksyon kadagiti bibiyag tayo ken talged kadagiti biyag tayo. Isut gapo na nga rod kakabsat, iti panawen tayo, iti daytoy, amok nga mabalin nga adda dagiti kanito nga mapukpukaw tayo. Gapo ta awan ti giya tayo, awan iti manggiya kadagiti direksyon tayo ti biyag. Isu nga bukbukudan tayo nga agdesisyon no anya ti kayat tayo nga mapasamak kadagiti biyag tayo. Ngem agyaman tayo, numampay adda pan nakapukaw, ngem agyaman tayo ni Jesus, isut tigiya tayo, kadagiti biyag tayo. Isunat mangiturong kada tayo, kakabsat. Isunat mangipaay ti umno, adalan tayo, tapno saan tayo, nga mayaw-awan. Ngem no dadduma ngamin kakabsat, adu kada tayo. Titimek, dagiti sabali, iti sursuruten tayo. Anya dagitay sikat nga boy band wenno grupo BTS ba dagita? O di ba? Amoyo siguro dagita ya. Kas pangarigang kumaydi no idi panawin tayo. Dagitay mahilig ti Michael Learns to Rock. Ayan, dagitay ti sursurutin tayo. Ayan.
Oray no anya ti pakadandanunan tayo, basta no dagita ti aramid, ijay ti papanan tayo. Oray no pagungong tanda tayo, kadagiti pagtaingan tayo, basta maaramid tayo. Ket saan ko mga kasnyay? No daduma, ti timek, ti ragsak, ti lubong, ti sursuruten tayo. Saan ka di? Dagiti mapaspasamak ti aglawlaw tayo. Dagiti aramid nga saan nga maitutop iti pagayatan ni Apo Diyos. Ngem ti bagi tayo, ti bukod tayo, isut mangted ragsak. Oray awan ni Jesus kadagiti plano tayo, kadagiti kayat tayo nga mapasamak ti biag tayo. Basta kayat tayo nga mapasamak, ti timek ti ragsak nga ipaay ti lubong ti sursuruten tayo. Kenti daduma pa'y timek, dagiti interes tayo, kakabsat. Agyaman na, ti kaadayo, kanayon ka nga ulitin, kakabsat, ti presensyayo, ti tunggal di Domingo, kakabsat, mangipakita, iti naununeg nga relasyon nyo, kinihapo Diyos. Amok nga adu, dagiti interesyo, nga plano, nga aramidin, ti lawlaw tayo. Ti Domingo, iso ti kapintasan nga gundaway tapno agnegosyo. Ti Domingo, ket kapintasan nga panaglangay. Nga mapan, nang nangruna tatta, takapudpudutan na. Awang kayo ijay pansol, awang kayo ijay kadagiti daduma nga pagsisimingan, ngem agyaman na, tada kayo iti unig ti iglesia. Nga inunayo ni Apo Diyos kadagiti biagyo. Isut gapo na nga rod, nga padayawan tayo ni Apo. Ngem no laglagipem, ngem no surutem ni Jesus, saan ka amapukaw kabsat. Isut ngamin ti mangidangulo iti biag mo, ket saan ka amapukaw. Ta saan laeng a pastor ni Jesus iti biag mo, ngamin isuna ti ruangan kadagiti bibiyag tayo kabsat. Ket dijay ti pagyamanan tayo nga impaay ni Apo Diyos. Ken ti maudi kakabsat ni Jesus ti ruangan tinaparabor nga biag kakabsat. Kas kinunana siyak ti ruangan. Kinuna ni Jesus siyak ti ruangan. Ti panawenda, ti pastor, ti mismo tinagbalin a ruangan nga isut gapo na nga naibalod da. Ngem kayat na numampay kastoy ti kapadasan ti daduma, agyaman tayo kina Apo, ta awan a nakastrek babaen iti naimbag nga pastor tapno kasta mangdangran ken kadagiti karnero na. Ket kastamet kanya tayo kakabsat. Agyaman tayo tinaparabor nga biag nga paay ni Jesus ngamin isuna ti binigbig tayo nga ruangan kadagiti pagtaingan tayo. Ket saan na nga intulok nga ranggasan na tayo ti lubong nga pagnanaidan tayo. Saan na nga imbaga ni Jesus nga may saak a ruangan, ngem siyak ti ruangan. Kayat naasawen isulaing kumati dalan tayo. Kayat naasawen isu kumalaing ti pilyen tayo. Isu ti wagas ti biag tayo ni Jesus ti tunggal panagbiag tayo. Isut gapo na nga rod kakabsat. Agtultuloy tayo kuma, nga agyaman kinapo Diyos ti parabor na, kas iladawan tinasantuan as sasauna ni Jesus isu ti ruangan, isu ti pastor tayo, isut gapo na nga rod, nga agyaman tayo kini Jesus, isu na ti agtultuloy nga mangted ti kinaridam, kinatured, kinaanos, kinasakripisyo nga isut inaramid na tapno kastaket maaywanan na tayo. Ket kasapulan nga agtalek tayo kenkwana. Sumur tayo ititimek na. Kakabsat ko ken Kristo, laglagipen tayo nga amutay kuma, amutay kumapay ni Jesus. Ket no kastate aramiden tayo, aywanan na tayo, aywanan na ka. Ngamin isuna ti ruangan ti biag.
Isut gapo na nga rod ti awag ni Apo Diyos ti tunggal may sa kanya tayo, awagan na ka ni Jesus. Siyak ti ruangan. Ket isut kumati, suruten tayo, dayta nga dalan nga impaay ni Jesus. Ket no adda ti panakayaw-awan tayo, kakabsat. Kadagiti panagbiag tayo, kadagiti pampamilya tayo, kadagiti panagserbi tayo, no ti panagrikna tayo, ket mayaw-awan tayo, agyaman tayo, ngamin ni Jesus ti giya tayo. Isunat mangted ti direksyon kadagiti biag tayo. Saan laing dayta, agyaman tayo, ngamin no adda ti panagbuteng kadagiti biag tayo, manipod ti kinaranggas, ti lubong nga pagnanaidan tayo, agyaman tayo, ta isunat mangsalsalaknib kada tayo. Di na tayo binaybayan. Isunat mangted, itinananay nga salaknib, tapno kasta. Oray pa'y, dagiti dapan tayo. Manipod, ulo ken dapan tayo. Ket saan tayo nga masaktan. Nudi ket ti salaknib na, ti mapadasan tayo. Agyaman tayo. Tani Jesus ket isu ti biag. Saan tayo nga perpekto, kakabsat? Saan tayo nga perpekto ti sangwanan ni Apo Diyos? Nga magyaman tayo, tagtultuloy nga ayat na. Agtultuloy nga presensya na, titunggal may sa kanya tayo. Ket sapay la kuma, nga pastriken tayo ni Jesus, kadagiti biag tayo. Luktan tayo, dagiti ruangan, dagiti biag tayo. Dagiti puso, ken kararwa tayo. Ket ni Jesus kuma, ti agbalin nga ruangan, isu kuma ti agbalin nga pudno nga pastor nga mga aywan, kadagiti anyaman nga ruangan nga paset ti biag tayo, tapno kasta saan tayo nga mayaw-awan. Isut gapo na nga rod, kakabsat, agyaman tayo kina Apo Jesus, ti panangibunan nagna nga isuna ti pudno a pastor, ket datayo, ket isuna ti ruangan tayo. Tapno kasta, saan tayo nga mayaw-awan, saan tayo nga maranggasan, nudi ket ti presensya na, ti salaknib na, yan nagtultuloy nga parabor na, ti mapadasan tayo, kadagiti biag tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Itangarod ti kanito ti panagyaman ken panagidaton. Padayawan ti Apo babaen ti pangidatag mo ken kuana iti apit mo. No arambidem ti kasta, mapnun dagiti kamalig mo, ket agliplipyas to ti arak, kadagiti burnay mo. Idaton tayo, dagiti apagkapulo, karkari, ken daton apanagyaman ti altar, kastamet iti faithful stewardship pledge card, ay daton maawis tayo met ang mga ramat ti online banking, pabayan ti bank account ti Central United Methodist Church.
sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam piagaywan. Amin asagot mo, I want me apud no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Agyaman kami o Apo, tas ika nga rod itinaimbag nga pastor mi. Gaputa sika itinaimbag nga pastor, kadigiti bibiyag mi, bigbigim mi, kadigiti parabor nga impaay mo kadakam na materyalan ken espiritual. Mausar dagitoy o Apo, kadigiti amin nga aramid ti misyon, ministeryo, ken aramid ti iglesia mi diti central, ket iparupok mo tinananay nga bendisyon o Apo, kadigiti anak mo, tap nagtultuloy na bendisyon ti sabsabali, ken ti iglesia o Apo. Tinagan ni Jesus, Amen, Amen. Sikat pagdayawan mi, Wagayway mo, iti sa linumim. Tainted mo, bubugtong nga anak mo, amang ispal, amin natatao. Irwar na damag talna, damag ni Jesus manubot mangwayam. O nagadod, dagiti kinayawan, ibasuken, dakes sa kadaywan. Dumatimbeng, iti kinasanto da, aduunay ti pagkurangan da. Iwarnat damag, damag talna, damag ni Jesus manubot mangwayam. Isudyag mi ti panangiragpatan, amin anasyon ken pagsasao. Awis kayo kapsat, no may Imagayo, dagiti siya di naman en dati Cristo pagyamanan natin. amang ispa, kadagiti kararwa na pukaw. Iwar na damag, damag talna, damag ni Jesus manubot mangwayam. Kararag tayo, kaya't mabaling kayo matngagparintumeng, kadagiti pagparintumingan kakabsat, bayat ti si papakumbabang iasidig tayo ken Apo, kaya't kidawen dagiti anyaman nga tarigagay tayo iti biag iti daytoy nga kanito nga daan si papakumbaba. Amami nga da sa dilangit, agyaman kami iti daytoy nga kanito nga impaay mo. Kas maysa nga gimong mo nga Ilocano o Apo. Tapno itag-ay itinasantuan nga nagan mo, Apo. Agyaman kami, o Apo, iti karim, nga sika ti pastor mi, o Apo. Agyaman kami, amam muna kami, o Apo, iti likudan, kadigiti amin, nga nagkurang ngamiking ka. Agyaman kami, ta sika ti nagbalin, nga salaknib mi, o Apo. Iti likudan, kadigiti naranggas,
ilubong nga pagnanaidan mi. Gyaman kami, o Apo, ta si kati parabor. Anang ted, iti bendisyon, kadigiti bibiyag mi, o Apo. At no nyaman, ti kapadasan mi iti biyag, iti daytoy lubong, o Apo, amumi, nga si kati kadwami, ket di nakambaybayan. Iti daytoy nga kanito, o Apo, gyaman kami, kadigiti danon dagiti pagtaingan da dagiti panagkasangay da, o Apo. Kastamet kadigiti nakadanon iti anibersaryo da. Kas kada Kuya Carlos and Jeril Salvador, gyaman kami iti iyapanda dito Central, numampay ada dagiti ganwat da, o Apo, iti kaadada dito Manila. Kaya tagyaman kami iti presensya na tapno makipaset kami ken maikararagan da ti inda panakadanon iti panagkalaysada, o Apo, nga nakadanon ti adu nga tawen, o Apo. Agyaman kami met kadigiti agkasangay, o Apo. Bendisyonam kadi dagiti bibiyag da. Tultulim mi nga idawat met, o Apo, dagiti kakabsat mi nga da kadigiti balasiw taaw. Nyaman dagiti kasasaad data iya dayom ti anyaman nga banag nga makaperdi kadigiti bibiyag da salaknibam kadi isuda, o Apo, manipod ti kinaranggas ti lubong, gapo kadigiti gubgubat nga mapaspasamak, gapo kadigiti epekto ti gubat, o Apo. Ken kastamet kadigiti kabangibang paing pagpagilyan, o Apo. Bendisyonan, o Apo, dagiti amin nga leaders mi, ket tital na ken kapya kuma iti maipaay mo kadakam, o Apo. Agyaman kami met, o Apo, iti daytoy nga kanito, ti gundaway nga may kararagan dagiti kakabsat mi, o Apo. Kadigiti trabaho da dito'y pagilyan mi. Dagiti negosyo da, o Apo. Dagiti ingkamatalek mo nga trabaho kadakwada, o Apo. Parukpok mo tinananay a bendisyon kadakwada, o Apo. Regagayan mi, o Apo, nga tultuloy nga pamindisyon mo ti mapadasan daw, o Apo. Tapno nagtultuloy da kami nga padayawan kadagiti bibiyag da, o Apo. Kastamet kadagiti kakabsat mi, o Apo, nga dati sagsagubanit da ni Dr. Raquel, Attorney Grasa, Ati Vanji, ni Tatay Dion, ni Ati Chit, ni Kuya Nick, ni Mother ni Kuya Julifer Valdez, kenda dumapay nga paset iti Ilocano service nga adadagiti saksakit da, masaksakit da, o Apo, ken kadagiti dumapay nga services. When Apo, kidawim mi kadi iti panangaywan mo, panangsalaknib mo, o Apo, panangagas mo kadagiti napisikalan nga bagbagida, o Apo. Ipaay mo kaditi nananay apigsa, o Apo, ken pannakalaing usarem dagiti pagagasan, mangagas ken agas ken taripato dagiti pampamilya, o Apo. Ammom dagiti dawat ken kiddaw ti tunggal maysa akararwa dagiti anak mo, Apo. Iti paay mo kadi as ibubuslon, ket mangnamnama kami nga inawat dan ket impaaymon, o Apo, dagiti dawdawat ken kiddaw da nga addaan panagyaman ken panagserbi ken ka, o Apo. Agyaman kami met ket ti gundaway, o Apo, nga ikararagan mi ti iglesia mi, o Apo. Ti Central UMC, ti kabuklan dagiti leaders mi, dagiti aramid mi, dagiti ministeryo ken mission, bendisyonam kadi, o Apo. Agyaman kami. Pakawanen na kami nga rod, o Apo, kadagiti amin nga nagbasulam mi ken ka. Ket kastamet tip aramidim mi, dagiti nakabasol kada kami, ket mapakawam mi met isuda, o Apo. Agyaman kami iti saum, Apo. Agyaman kami iti naimbag nga damag nga impaay mo kada kami. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Daton nyo apateg na anak yu mangiwarnak iti ebanghelyo
dayto. Here war not damag, damag na, damag ni Jesus manubot mawaya. Iyama kenanakuma, ken Espiritu liwliwa, dayawen na ipangruna, ti langit ken ti daga. Kakabsat ken Kristo, pinagungar ti Diyos ni Apo tayo nga Jesus, ang nagbalin ang naindaklan na pastor dagiti karnero. Gapo iti ipapatay na akas daton, amang patalged iti agnanayon atulag. Sapay kumata ti Diyos agubwayan ti talna, ipaay na kada kayo iti amin anaimbag abanag, akasapulan nyo, tapno maramid yo iti pagayatan na. Sapay kumata aramiden na kada kayo, ti makapakaragsak ken kuana babaen ken ni Hesu Kristo. Iso amadaydayaw iti agnanayon nga awan inggana, itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.